Só mor báiyain, aijja de asé añára 100 maincóre hána hábaiyí, aijja 14 tarík no. Tóile e góror mazé 10 zon, héndilla héndilla arek góror mazé só zon, héndilla héndilla mane ki bekkúnore ektal mariyóre añára honó hána hábai no farir, kiyólla kempor hálot ódde subida no. Só aijja 100 peket, mane iín añára honó peket duanottú kiní de no. Nize baze aniyóre laniyóre asé mane ki peket gora foijjé de, añára bicí sailam, bekkúnore ek zagar mazé zoma gorí ene hábabolla. E zagar mazé 150 manúic asé, buijjó né báiyain? Te añárattú sira sira, o góror mazé fañs zon, e góror mazé só zon, héndilla héndilla loi zaiyóre hába foijjé. Añí de onorár bái Nur Kamal, zibá nisottú lombor dekór, ibá lombor, onoráttú héndilla hána ókkol hábaite mone hoilé faribá, bicí tiañ hóssa no, inor mazé dóro uggwá házar 100 maincóre 10,000 tiañ hóssa óde. Tóile 50 zon maincóre 5,000 tiañ hóssa óde, só hána fagaire incállah hába félai no añára. Please video share goró, ze honó uggwá báittú hábaite mone hoilé faribá, endilla gorí ane. Barakatuhu. Acá gorí Rohingya maa boin beggún Allah taala bála raikké. To aijja óile 14 tarík, 8 mac, 2024, aijja óile budbar. To aijja en ekkán zagat aiccí, añí onorár bái Hares, aijja aiccí de añí Nur Kamalor fokkóttun, ze Insaniyot TV asé, TV r fokkóttun. To hás gorí ore añár daki kissú cóño cóño bái boin dekór, ar kissú añár hála ól dekór, ar kissú boin dekór. Aijja tará e zagar mazé kiyólla boiccé de dekíle, hás gorí ore Arkanor mazé bicí zuddó soler de yián óile ma sóijjo gorí no fari tará eçé aigiyé goi ehón. Háibolla bát nái, tákibolla zaga nái, fiñdíbolla hon nái, erim hálotot fori giyé goi. Te yíanolla buli ore añárar uggwá probací bái, uggwá Malaysiar uggwá probací báiyor fokkóttun aijja e hottór hánar bebosta gorí de, alhamdulillah. Allah zeno báiyore kobul gorí louk. Ar ebong aró bout manúic ól hána no faiyóre boi táke de, bout manúic ól asé, añára din no farir. Te yíanolla buli aró bout probací bái ól asé, zará e hottó bát háibolla son, añárar maa boin aindore, añárar baf bái aindore. To oboicói eçé screen ot diya nambár loi onorá zugazug gorí ore e hottór bátor bebosta gorí dile, ar baki zará no fa tará incállah añára bebosta gorí dit faijjum. To aijja ere dekón onorá ki hálotot asé, cóño cóño kissú bái ól boin ól. To aijja e asón ze e hottó bát hái no fare tará. To onorá zará dibolla son, ehón fiñdíbolla hon nái, zará hot dibolla son, bát dibolla son, onorá sórasóri aiyó dit faribá. Ar noile screen ot diya nambár asé, nambár loi zugazug gorí onorá ait faribá incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.